Sentru Nasionál Chega organiza atividade sertame nasionál ba estudante ensinu báziku terseiru siklu, hodi komemora loron konsulta populár ba dala 24, inklui aniversáriu CNC nian ba dala neen. Atividade sertame nasionál ne'e realiza iha salaun Sentru Nasionál Chega, kuarta-feira, loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Diretór Divizaun Formasaun CNC, Vicente Borges Maia, informa, objetivu prinsipál husi sertame nasionál ne'e mak atu jerasaun foun sira bele hatene kona-ba istória Timor-Leste nian, liuhusi matéria ne'ebé Sentru Chega prodús, no fahe ba eskola sira no fó formasaun ba profesores sira. Atividade sertame nasionál ne'e sei hala'o durante loron rua, no ba sira ne'ebé hetan primeiru, segundu no terseiru lugár, prémiu sei fahe iha loron 16 fulan Jullu tinan ne'e. Primeiru, objetivu prinsipál maka ita hakarak jerasaun foun hatene istória Timor-Leste. Ne'e objetivu. Liuhusi matéria ne'ebé maka Sentru Chega prodús, fahe ba eskola sira, livrus, matéria didátika, formasaun ba profesór sira. Entaun ita hakarak atu sukat fila fali, oinsá maka ninia progresu, ninia to'o iha ne'ebé. Estudante sira aprende duni buat ruma kona-ba ita-nia istória rasik. Ne'e objetivu. Mas atividade ne'e sei realiza loron hira karik? Matéria ne'e atividade ba loron rua, ohin ho aban. Oinsá ho sira ne'ebé hetan primeiru lugár, ba prémiu ba sira ne'e? Ne'e prémiu ne'e depois nia rezultadu ikus, nia montante ka, ou ninia sasán saida hetan. Ne'e depois mak dia 17 de julho, loron aniversáriu Sentru Chega nian mak, maibé ohin sei prémiu ba manán-na'in sira ne'ebé mak primeiru, segundu, terseiru, kuartu lugár. Atividade ba fó ba sira husi munisípiu ida de'it ka ba munisípiu, 13 munisípiu? Primeiru ita loke ba munisípiu todo. Rejiaun ne'ebé maka ita kontaktu sira disponivel, sira prontu para atu mai. Ne'e ita la limita. Jadi, iha munisípiu balu maka iha eskola rua, eskola ida, ne'e konforme. Jadi, la iha limitasaun, no nakloke ba munisípiu. Entaun, ohin munisípiu ne'ebé partisipa? Ya, ohin ne'e iha munisípiu sia. Ami temi dois, iha Aileu, Ermera, Baucau, Bobonaro, Liquiçá, Viqueque, Covalima, Manatuto. Enkuantu estudante husi postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, Emanuel Pereira sente kontente no orgullu, tanba dahuluk tuir sertame nasionál ne'e, no sei estuda maka'as hodi hatene di'ak liután kona-ba istória Timor nian. Di'ak, sente kontente no orgullu, tanba foi primeira vez ami na'in-tolu tuir sertame. Enkuantu atividade sertame nasionál ne'e loke ba eskola ensinu báziku ba munisípiu hotu, maibé husi munisípiu sia de'it maka partisipa, hanesan husi munisípiu Liquiçá, Covalima, Aileu, Ermera, Baucau, Bobonaro, Viqueque, Dili no Ainaro. Atividade refere CNC koopera hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Reportajen Febriana dos Santos, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.